Hola, hola, mi gente linda, ¿cómo están? Muy buenas noches, bienvenidos a una nueva temporada, hablemos de Marvel, hoy la sexta temporada y tenemos un programazo y tenemos caras nuevas. Hola, Fátima, ¿cómo estás? Hola, ¿todo bien? Espero que estén muy bien y toda la gente que está por ahí viéndonos, mi primera vez por acá, espero que la pasemos súper bien, que todo salga increíblemente y que les encante los invitados que traemos para hoy, que están increíbles y pasarlo bien. Así es, así es. Hoy tenemos un especial, que estamos muy emocionados de estar aquí con ellos. Es un especial de Hawkeye, de la serie que acaba de terminar en Disney Plus. Y para no perder el tiempo, porque ellos muy amablemente sacaron su tiempo para acompañarnos, vamos a irlos presentando. Primero tenemos a, ella es escritora, es actriz, ha trabajado entre los trabajos en que ha estado, tenemos Insatiable, Immortalis, MacGyver, y en Hawkeye hizo de la LARPer llamada Missy. Así que un gran aplauso para Adele Drajos. ¡Woo! Hello. Ok, vamos a ver el siguiente. El siguiente tenemos que no ha trabajado en American Horror Story. Él es actor, es productor, Stranger Things, The Walking Dead, Black Lightning para DC, True Detective, 13 Reasons Why, y en Hawkeye es el LARPer que le da la vida a Orville. Así que un gran aplauso para Robert Walker Broncout. ¡Woo! Hello. Ay. Next in line, el próximo. Ella es actriz y productora. Entre sus trabajos más destacados tenemos Pretty Funny, Black Lightning, The Outsider, y en Hawkeye fue quien hizo a Wendy Conrad, que es un personaje de los cómics que también conocemos como Bombshell. Así que un gran aplauso para Aren Timpo Thomas. Hey, how you doing? I'm good. Hi. Sorry. Yes. Thank you. Finally, last but not least, al final, pero no menos importante, tenemos a un escritor, comediante, ha trabajado en Wild and Out, en Will Smith Bucket List, Brooklyn Nine-Nine, AP Bio, y en Hawkeye hace el personaje de Grills. Un gran aplauso para Clayton English. ¡Woo! Hola, what's up? Hey, Not all I got for you. Costa Rica es lo mejor. That's about it. I think I'm tapped out for Spanish. That's good. That's pretty much. Y ahí vemos en los comentarios. We see in the comments, LARPers assemble. That's what's up. We're basically Avengers now. Come on, man. You're honorary Avengers. Sí, ellos son básicamente Vengadores ya. O Vengadores honorarios, ¿no? Tú vas a decir, Fátima, ¿qué tenemos por ahí? Ya que tenemos a todo este increíble cast por acá, quiero que cada uno por separado nos dé una pequeña versión de cómo fue el momento que se dieron cuenta que iban a ser parte de esta serie tan maravillosa o de Marvel, cómo se sintieron o en qué situación se encontraban. So let's start from the beginning. Now that we have you all here, how was that call when you get that call that, okay, you're going to be part of the MCU, you're going to be part of Hawkeye? How was that call for you when you pick up the phone and they say, yeah, you got the role? Well, I got an email. They couldn't even call us. They just emailed us. Okay. My phone call was awesome. You got a phone call? From who? I mean, my agent called me, and he was just like, "We did it. You're in Marvel, baby." And then, Nice. Awesome. yeah, it was just one of those amazing moments. I'm such a big Marvel fan, so to finally get to be a part of it, it was definitely an incredible moment. Yeah, Also, even more because I got a phone call, nobody else did, I guess. No, I got a call, but it was some scrambling. I had to call my agent. Oh, well, the other way around. Yeah. You came on like super last minute, right? Yeah. It was. I didn't know I was auditioning for Hawkeye. I just knew it was a Marvel project. That's kind of what they told me when I auditioned. And I was, of course, you try to think, well, what are they shooting? And then you look at the list, and you're like, oh, everything. Yeah. I can be in anything that's about to come out in the next 2 or 3 years. So yeah. I definitely thought it was Loki when I was auditioning.
I thought it was. I realized I actually Captain auditioned for Loki Marvel. like 6 months earlier. I was like, I knew it was Hawkeye. You believed the I whole thought it was Captain Marvel. time. And when I got my email, I will be honest and say that I cried. Oh, was very that's excited. nice, that's nice. nice. Nos cuenta, bueno, que Robert, a él sí lo llamaron. Los demás, bueno, Adele y Adin Tiempo recibieron un correo. A Robert sí lo llamaron directamente y que súper emocionado porque siempre quiso trabajar en Marvel y que fue una experiencia increíble. En el caso de Clayton, a él fue al revés. Él tuvo que llamar a esa gente para ver en qué estaba participando. Y donde lo llaman, más bien él le dijo, bueno, no sabía a qué estaba audicionando, como, algo para Marvel, un proyecto Marvel. Bueno, ¿qué están trabajando? Y ven la lista y sí, están trabajando en todo, básicamente. O sea, entonces, como, en lo que sea, entonces ahí fue. Adele sí recibió un correo y ella pensaba que era para Loki, la audición. Y al tiempo lloró cuando le dieron la noticia. Y obviamente, ¿quién no va a llorar, verdad? ¿Quién no va a llorar? Sí. ¿Quién no va a llorar? Y todos ustedes 4 eran fans o conocían el mundo de Marvel o eran fans de los superiores antes de llegar a MCU. All of you guys 4 were superhero fans or knew about Marvel before the MCU, or it was like, well, this is a job, let's learn about superheroes. I've been watching, I don't read the comics, but I've been watching all of the MCU movies since the very first, from the very beginning. I love Marvel. Big fan. Yeah, we're all huge fans. Yeah. Like, it was wild to be on the red carpet, and like Kevin Feige walked up to us and was like, "My LARPers," and we were like, "Oh my god, you know who we are?" Yeah. I've won. So, Yeah, I've went since Iron Man. I've gone opening night, like Thursday, the movie comes out with a group of friends for the last 12 years, like every single one of them. So, yeah, huge fan. Most of our conversations about it. That's all we talked about. yes. We talked about, I think, WandaVision. Every time whatever was the current Marvel show was our talks on the side. Like, hey, I bet it's Mephisto or whatever. Like, no, I think we was done with that. It was just as all wrong as along. everybody else. Yeah, but I'm a comic book fan. I've been a comic book fan, like, as coming up, and didn't get to see them translate into the movies. I was there for all that. So yeah, I was happy to be a part of it. I even have a joke about superheroes that I did on my comedy album that you maybe could get somebody to translate to you. It's a lot of steps to hear some jokes. It's a lot easier to watch the show on Disney. Yeah. Sí, que todos ellos eran fans de los, tal vez, digamos, Adele dice que ella no era fan de los cómics, pero sí conocía obviamente el MCU y bien todos. Robert, por ejemplo, iba con sus amigos a ver todas las películas, todo lo que salía en un grupo de amigos era tradición ir a verlo. En el caso de Clayton, él sí era fan de los cómics desde pequeño, desde siempre, que más bien de ya hasta hacía bromas, por ejemplo, con WandaVision, se reunían a ver como, no, ese es Mephisto, y viene Mephisto, ese es Mephisto, pero no era en ese momento y así. Y sí, que sí eran fans de lo que eran los cómics. Yo creo que lo importante o lo que podemos decir es que en su mayoría todos o mucha gente somos fan de Marvel, pero siento que para ellos, bueno, el caso de Clayton que llamó a la gente de él, no sé, como si él en algún momento que estuvo viendo alguna película o incluso ellos se imaginaron en algún momento estar ahí o nunca lo hicieron, simplemente veían las series o las películas y las veían como nosotros, por fans y no por imaginarse estar ahí en algún momento. Now that you were talking, for example, Clayton, do you say that you had to ask your manager about the audition and everything? When you were seeing the movies or read the comics or before everything on Hawkeye, when you weren't seeing them, like you were thinking like, oh gosh, maybe I'm gonna be there someday, or it was like, nah, I'm seeing like a fan, like Fatima or me, like we're seeing like fans, or you were thinking, nah, I'm gonna be there some moment in time, I'm gonna be there. Nah, I didn't know. I wanted to. It's something you want, but I couldn't imagine it. Like, it's always like, yeah, but
I hadn't really been like, oh, if I get in it, I'm gonna be this character. I'm just open for the universe, whatever they're gonna bring it. But no, I never thought it was beyond my wildest dreams. But it was amazing. Yeah, I felt like I manifested it. And working with these people, I think they did too, because everybody here knew something about the Marvel Universe and was excited to be there every day. So yeah, we were supposed to be there. Sí, no, dice que ni en sus sueños más salvajes se había imaginado eso, ¿verdad? Que era algo increíble, que él nada más se veía como, ay, sí, qué bonito estar ahí en eso, pero jamás pensó que se iba a dar y que ya vivir la experiencia, estar ahí es algo increíble, saber es parte de eso, que poder pelear con un Avenger y todo, ¿verdad? Entonces, que es algo muy, muy increíble. Por acá, antes de seguir con los siguientes, tengo preguntas del público. Before we have some other questions, but we want to see some comments of the people live. Here they say, saludos desde Colombia. Greetings from Colombia. They're seeing you there. Hey, What up? what's good? Greetings from Atlanta. Yes. Aquí nos dicen, son increíbles, me gustaron muchos personajes, más el de Robert cuando dijo que nosotros también somos Vengadores. What she's saying is, you're amazing, really like your characters, especially Robert when he said, we are also Avengers. Yeah. That's right. That was all him too. That was him. That was I improv that line. yes. Oh, really? Yeah. That was all him. I was trying to send a message to Kevin, like, hey, we're here, we're helpful, we're in New York, a lot of bad stuff happens in New York, we're just a phone Something call like away. that. Bring us back. Que esa frase de somos Vengadores fue algo que él improvisó en el momento, no estaba en el guión, y que él dijo, estaba mandando un mensaje a Kevin de que estamos aquí en Nueva York, somos bellos, hermosos, estamos listos, cosas malas pasando por aquí, pueden llamarnos en cualquier momento, van a sufrirlos. Y por aquí una preguntita que nos dicen Aníbal Picado. Question for Clayton. What do you feel being running for a couple of minutes and defeat an Avenger? It was amazing. It was the best day. I wanted to steal that suit so bad. Like, I see why my character stole the suit, because I'm like, this is a very, like, I don't want to take this off. And it was only, and that was like our last day of shooting, I think, where I had it on maybe the last 2 days of shooting, I think. And yeah, it's just fun. You felt it every time. They tried to cover me up whenever I went out somewhere, so I felt like Darth Vader a little bit until I got the set. And then you get a reveal. It was awesome. Yeah, and to know what the suit, like, I was like, oh, he was killing people in this suit. Like, that's what I was thinking. I mean, in the movie, not in. I got pulled aside for taking a picture of you in that costume. They're like, make sure you don't post this anywhere. Oh yeah. Until I sent it to you after it aired, I was like afraid Disney was gonna come for me. Right. Yeah. A lot of sneak pictures. Nos dicen que, bueno, Clayton dice que sí, que fue una experiencia increíble, que jamás pensó que iba a pasar algo así, que entiende el personaje porque él quería tanto robarse ese traje de Ronin y llevárselo para la casa, que ahora sí entiende por qué el personaje se lo robó, porque se sentía imponente, increíble, que sentía como si fuera Vader saliendo, ¿verdad? Con el traje ese, y pensando que el personaje, bueno, obviamente no había ver que en la serie, cuánta gente mataron con este traje puesto y así, todas esas cosas, entonces que fue demasiado emocionante. Y en tiempo, de hecho, él dice que cuando él andaba con el traje, lo sacó a un lado, tomarse una foto con él, y le dijeron como, cuidado con esa foto, sale al aire, ¿verdad? Pues, cuidadito, ¿verdad? Porque todo era secreto, el asunto. Y que hasta que no salió la serie, pudo respirar tranquila, sentía que en cualquier momento Disney le caía encima. y mira, yo tengo una pregunta. En tiempo, Robert y Alex, ustedes ya han trabajado para DC antes. ¿Es muy diferente la experiencia con respecto a ahora que trabajaron en Marvel? So, at tiempo, Robert, you already worked for DC before. Is different the experience between DC and Marvel, or is something similar? You better pick your side. Yeah. Choose your I've side. actually worked for DC twice now. I was in Black Lightning, and I'm gonna be in the new Shazam movie. Oh, nice. Nice. So it was funny that I had the same makeup and hair team.
we worked on Hawkeye, and then I worked on Shazam, and it was the same team come Shazam. So it was a nice, like, I showed up to set and I went right into hair and makeup, and I felt super comfortable because I already just worked with all those people for 3 months. But they're both great. They're both great to work for. You know, they're making amazing films that are really the only films that are bringing people out to the movie theaters anymore. You know, that's the only reason people go, and it's just really cool to be part of something just so grand and something that translates. Like, this is really cool that, you know, we're doing this, and people are all, you know, Colombia, Costa Rica. It's so far-reaching. And it translates, and these stories translate to other cultures, and it's pretty, you know, it's special to be a part of. No, that is so nice. What he said. Killed it. Oh, I'm pointing in the wrong direction. This guy. No, I had a great time. I think in different ways, they both were really fulfilling and exciting. Black Lightning means so much to so many people. So to be able to have an opportunity beyond that meant a lot, because it was probably one of the biggest roles I've had so far. But I grew up with Marvel stuff. Like, I remember watching the X-Men cartoons and feeling seen somehow for, like, you know, being a little black kid that like X-Men cartoons. So now to be in Marvel is, I mean, I don't even have words. Like, it's such an honor. And especially, like, on this show, I'll just add, like, Hawkeye did so many things in regards to introducing new strong female characters. It dealt with the depression of losing people, and it was such a special show in regards to that. It approached things that necessarily hadn't been broached in previous series and previous films, and the fact that it was coinciding with the holidays. Each week, and families were sitting down and getting to watch it together, and it was just like there's a lot of firsts going on. So that's why the Hawkeye experience just was so special. Very well put. Amazing. Nos cuenta Robert que bueno, él ha tenido oportunidad de trabajar hasta para una tercera producción de sí, que va a trabajar en Shazam, que próximamente lo vemos por allá, y que fue muy curioso porque el equipo de estilista y maquillaje que trabajó con el Hawkeye fue el mismo que trabajó en Shazam, y que la experiencia en ambos ha sido increíble, que no puedo hablar mal de ninguno, pero que especialmente con Hawkeye la experiencia fue todavía más sorprendente, porque, por ejemplo, ahorita al final nos decía que la serie lidia con un montón de temas que otras producciones también nos lidian, como la pérdida de familiares, como la época en que sale, por ejemplo, que salió en la época de festividades de Navidad y todo esto. Entonces, saber que la gente se reunía para ver la serie, y que ahorita Marvel es de los que más lleva a la gente al cine, obviamente por la pandemia y todo esto, ser parte de todo esto es algo increíble para él. Y al tiempo nos dice que es básicamente lo mismo que él dijo, que ya que ella creció viendo superhéroes, creció viendo a los X-Men, por ejemplo, en la serie de los 90 de Marvel, ser parte de Marvel ahora para ella es como un sueño hecho realidad. ¿Vos tenías otra palabra ahí, Fátima? De hecho, estaba viendo lo que ellos estaban contestando en el caso de Robert, que dice que va a trabajar para Shazam. Increíble. Quiero que nos cuenten que se nota que han tenido muchas experiencias buenas, que fue para cada uno de ellos compartir sets, compartir experiencias, tener historias con actores tan importantes y tan significativos para nosotros los fans de Marvel. ¿Qué sintieron ellos que también son fans y que son como nosotros en realidad? First, Robert is saying that you work on now in Shazam is amazing. And also, now that you're being on set with such a talented cast, obviously yourself included, how is that experience? Because as we can see, you're as much as fan as we are of Marvel properties and superheroes. So how is that experience for you? Like, wow, I was working with all these guys that were from here like 10 years ago, were in the first Avenger movie and everything. So what was the experience for you guys with such an amazing cast? Yeah, I mean, mind-blowing. Absolutely. Yeah. Every single day we went to work, it was, is this really happening? Are we really here? We get paid for this? Yeah, we never lost it. It never,
it never lost that feeling. Mm-hmm. It was so much fun. It's just so much fun. Yeah, and I would say it was super cool to get to work with Jeremy, for and get to see, and especially we didn't get to work much with Florence, but the time that we did, she was an absolute gem, to get to hang out with and have fun with her and Haley. There's just, I would say the hardest thing as like being a fan of the show and being a fan of the universe for me was finding out secrets during production. Ooh, and that's the next question. Oh, perfect. I'll shut up. No, que nos cuentan que en realidad era un sueño, ¿verdad? Que era como que su cabeza les explotaba la mente día a día que estaban ahí. El tipo dice que nos pagan por esto, digamos, nos están pagando por estar aquí haciendo esto. O sea, como fue una experiencia increíble. Adele nos dice que fue súper divertido compartir con Jeremy, con Florence, que en el poquito que pudimos compartir con Florence, con Kate. Bueno, Hailey, en realidad, no Kate, con Hailey Steinfeld, que fue una experiencia increíble, y que lo que más les costó es lo que la pregunta que viene a continuación, que es lo que yo les quería hacer. Si sabían del twist de la serie de Vincent D'Onofrio, ¿cómo hicieron para mantener ese secreto? My next question was, obviously, if you really knew about the twist, for example, of Vincent D'Onofrio coming back as a Kingpin, and how do you keep that secret? How do you do that? I mean, I was like, oh. It wasn't hard because I didn't know. I didn't know. If they knew, they didn't tell me. I knew. Ask them how they keep their secrets, because I think that slipped by me. I think we spent the entire film shoot trying to piece together what happens in the script, because we're literally only given the script sides that our names are mentioned on. And I definitely was asking, like, in the hair and makeup chair, like, hey, so do you guys know, like, exactly what this guy does? And, like, what did you do last week? What did you film? I mean, they are so tight-lipped. I didn't know Kingpin was even in the picture until November, when the fans were like, oh, I bet he's going to make an appearance. I was like, what? Where did this come from? What? Yeah. I think I spent the entire shoot trying to figure out the rest of the story. I definitely told everyone I can neither confirm nor deny any facts about the show, and just left it at that, because I didn't know stuff, and the stuff I did know I couldn't say. Oh my God. Yeah, it's the same for me. I tried to answer questions in the most vague way possible. Like I also didn't want to ruin it for people, and that was the thing for me. Is like I tried to keep a little bit of a blinders on my own, because that's just how I work. Like if I don't need to know things, if I'm working on a project, like I won't even read a full script if I don't need to know stuff. Like I will search my character's name and I will read where my character is. But if it's a movie or a show that I'm interested in, I won't even read the other pages, because I just want to, like, I'm going to watch this and I want to find out just like everyone else. So I want to know everything. Poor Alberto has to translate all of this. No, don't worry, Kevin Feige don't follow us. We want to, but he don't follow us. That's what you think. Yeah. Right. But also, if Kevin Feige is listening, we didn't tell anybody and we know nothing. Que nos dicen que ellos en realidad no sabían mucho tampoco. Algunos, por ejemplo, Clayton no sabía nada, Adele no sabía nada, porque digamos, ellos les decían como nada más la parte del guión de lo que tenían que hacer, no sabían más allá, aunque cuando estaban alistando en maquillaje, en vestuario y todo esto, ellos esperaban ay, ¿usted sabe qué va a pasar? O como, y sabe que como que es el siguiente. Entonces trataban de pegar ideas para saber cómo iba a ir la trama. Al tiempo, por ejemplo, decía que ella no podía confirmar ni negar absolutamente nada. Entonces siempre daba respuestas vagas para no comprometerse ni nada. Y obviamente tampoco arruinarle la experiencia
a los fans, ¿verdad? Pero que ellos trataban de ser, lo poco que sabían, trataban de no decir nada lo más posible y guardarse secreto. Tremenda fuerza de voluntad, porque yo no había podido seguramente, pero pero sí, pero y que por aquello que Kevin Feige no está viendo esto, entonces no ha pasado nada. Estamos seguros. Vamos a leer un poquito, Fátima, de los comentarios que tenemos por acá. Ahí, sí. Creo que por acá tenemos una de nuestro compañero Yonder para Clayton, que se sintió vencer a Hawkeye con mucha fuerza. Lo hiciste. En batalla. Bueno, sí, esa ya no la respondió. Fue increíble, pero ya dejó claro que fue increíble. Exacto. Por aquí vamos a ver qué más tenemos. Tenemos un montón de comentarios, Dios mío. We have a lot of comments, so we're gonna read some of them. Clayton rules. Here's one. What is that? Oh, for you guys, what is your favorite Avenger now? Thor. Okay, Thor there. Hawkeye? Run down there, Hawkeye. I gotta go where I'm wanted. Exactly. We're LARPers, and we are connected to Thor. So. Okay. Como son LARPers, están conectados a Thor por el tema de mitología nórdica y vikingos y todo eso. Nada de eso. You guys, Adele and Timpo? I've always had a soft spot for Cap. I just, he's just so hopeful and good, and that is the ass of the MCU. No, I've just always had a soft spot for Cap because he's just a good dude. I don't know. And Scarlet Witch is pretty dope too. Okay, Capitán América y Scarlet Witch para él. ¿Y Alentipo? It used to be Iron Man. Now I would say it's Black Panther, though that's a really, really hard loss. But I always wanted to be Storm. I always hoped that one day they'd reboot and I'd be the next Storm. Cheating. And then Storm and Black Panther and one of the offshoots have a relationship. I was trying to date Wolverine and Black, see. It's okay. It's okay. Wendy, I'll settle for Wendy. Don't do that. LARP cosplay. No, multiverse, right? Now you can be Bombshell in one universe and Storm in the other one. This is, yeah. Well, yeah. Neither confirm nor deny. I don't know what's happening. Que Alentipo dice que ella le encantaba, bueno, originalmente era Iron Man, pero que también, obviamente, Pantera Negra, Black Panther, ahora después de la trágica partida de Chadwick, también le hubiera gustado ser Storm, Tormenta de los X-Men. Entonces, si por ella fuera, le encantaría ser Storm y poder, por un lado, enamorar a Black Panther y por el otro, enamorar a Wolverine. Entonces, hacer las dos, cuidado, pierde, ¿verdad? O sea, no pierde, ¿no? Se vería increíble, pero... Sí, ¿no? Por ahí tenemos LARPers are our favorite Avengers since now. We'll take it. I love it. I love it. Y tenemos una pregunta de los comentarios que era parte también de nuestras preguntas que íbamos a hacer. One question from the people seeing the show, that is also one of the questions that we wanted to make you, especially for Antimpo. She says, Josie saying that it was incredible for the LGTB community seeing you representing this community. And if you get the back from your wife back, and also like what was that? How significant it was for you? Because it was done in a very casual way, muy casual, muy, and I think it's how it has to be done. Yo creo que es como debería ser siempre. I thought it was great. I was very honored, and the community is always so supportive. This is the second character I've played that is a woman that kisses other women. It's not canon, but I'll pretend it's canon. I think Wendy's bi. I think Loki and Valkyrie have an equal shot, So I'm here, you guys. Thank you so much. Heard it here first. You heard it here first. And as for the bag, I can neither confirm nor deny that Wendy gets the bag back. So.
Nos dice que ella está muy, muy honrada de poder haber sido representar, que es la segunda vez que representa un personaje de esta comunidad, que no es canon, pero ella va a decir que ella es bisexual, Bombshell, porque que tanto Loki como Valkyrie tienen la oportunidad con ella, que lo escucharon aquí primero, no es oficial, pero ella lo va a hacer oficial, y que de verdad se siente muy honrada y que sobre el bolso no puede confirmar ni negar nada al respecto. Yo quiero que le diga que, bueno, decirle que me sentí muy identificada con una situación muy real de que siempre llegan y entregan maletines, bolsos, y los dueños de esos bolsos los van a recuperar. Y ella hizo algo muy, muy, muy inteligente, que fue: no quiero que se lleve mi bolso, es mío, llévese lo que está adentro. Y es normal ver eso en las películas de superhéroes. Los dueños de las cosas no se sabe quiénes son. Fatima is saying that she felt very connected to you because she's always thinking like, okay, there is a guy with a bag, and then bring it to the hero, and the bag never comes back. And you were very, very smart. Like, take what is inside the bag and give me the bag back, right? Like, why don't you do that? What happened with the owners of the bags? Fatima gets it. And also, thank you, Yossi Lala. That was really nice of you to say. Un saludo para Josie y Lala, que fue muy, muy amable de ti decir eso, que dice que tiene razón, que sí. Fue como pasan las cosas. Y antes de ir a la pausa, vamos a ver por aquí, que tenemos faltaba uno más. Vamos a ver. Aquí está. De Joana Freile desde Colombia. ¿Cuál fue la escena que más disfrutaron hacer? Before we go to the small pause that we have there, what was the scene that you most enjoyed to do? Fighting Hawkeye for me. That's easy. That's easy. What about you guys? I liked the slow-mo reveal is a close second, but the LARPer battle, I just had such a blast that day. I mean, just everyone in costume, and we get to like watch Grills take on an Avenger, and the whole thing is just hilarious. That was such a fun day. The weather was beautiful that day. Spring was coming in. It was also the last 2 days on set, so it was very bittersweet to be on set that day too, because it was just like, no, it doesn't need to end, right? Yeah, that was fun. That was probably my favorite scene. Nice. I co-signed that answer, and also our very first day was a blast as well. That was the scene in episode 4 when we're in the park rehearsing, and Kate comes up and asks us to help her help Hawkeye, and we had just learned that routine that morning and spent all day doing it, and we're so sore afterwards, but it was our first like foray into it. That's when we first kind of got together, and from then the chemistry was just amazing. It was a blast. It was so much fun. And what you didn't see was there was a 4-part sequence of us running through the drills, the LARPer drills, before Kate even approaches. It all got cut, but it was a lot of fun. Oh, it's nice. Excellent deleted scenes. Yes. Right. Like the stuff they used was awesome, but yeah, we had fun. And what about you, Rord? I would the finale. You can't beat the finale. So the moment that like we show up and we have a significant impact in assisting Kate and Hawkeye, like that was the most surreal moment for me as just like an actor. But you know, as you're doing it, just like I'm in my super suit. I'm wearing the same super suit. Like my team is around me. We're fighting the tracksuit mafia. I got to belly bop somebody. You can't beat that. And what they didn't show is I belly bopped that guy like 6 feet. Yeah. I put it on him. Bueno, los 4 nos dieron respuestas diferentes. Clayton, obviamente, pelear contra Hawkeye fue lo mejor para él, obviamente, eso es fácil de deducir. Para Adele fue la pelea con los LARPers, la primera escena, fue lo mejor para ella porque fue donde se sintió más como con camaradería, como ese todos juntos trabajando en hacer estas escenas.
y que además eran los últimos 2 días de filmación. Ya estaba cerca el invierno, ya se estaba cerrando la filmación, entonces como, no, ¿por qué tiene que acabar? Y justo en esta escena tan bonita y todo esto, entonces que fue muy emocional para ella. Al tiempo le hace segunda esa opinión, y además la primera escena que ellos llegaron, o el primer día de grabación para ellos fue cuando Kate llega a pedirles ayuda, que ellos estaban practicando las escenas o las batallas que tenían ellos, los LARPers, todo el día estuvieron practicándolos, y que al final del día estaban todos magullados, todos lesionados, golpeados, y que hay muchas escenas que dice Clinton que están en las escenas cortadas, que son súper, que lo que están en la serie, genial, pero un montón de cosas que hicieron muy divertidas, que se divirtieron mucho, que no están, que están como escenas eliminadas, ojalá algún día las veamos. Pero para Robert fue el final, porque el final fue donde él se sentía como con su traje, con sus compas, peleando contra los tracksuits, donde le dio el golpe con la panza al enemigo, y que dice que él no se ve en la serie, pero lo mandó a volar como 7 metros a la distancia, que no se sabe dónde, no ha caído el compañero. The guy that you punch, he hasn't fell yet. He's still rolling. We haven't found him. No lo han encontrado, entonces que fue la escena que más se disfrutó, porque el final fue muy emocionante. Vamos a hacer una pausa de 30 segundos. We're gonna have a 20 seconds pause for a quick video, and when we come back to more of you guys and the LARPers of Hawkeye. See you in 20 seconds. Y estamos de regreso para que no se pierdan los programas de Hablemos de Marvel. Hoy empezamos la 6ª temporada, y tenemos toda una temporada por delante, los martes a las 8 de la noche, Gamer Next, lunes, miércoles y viernes, 8 de la noche, y full spoiler los sábados a las 8 de la noche, no se lo pierdan, y patrocinado por Trululú, allá en la esquina, ven Trululú, allá abajo. Aquí abajo. Allá. Sí, por allá, por allá, sí, por allá. Por ahí anda. Por ahí anda. Yo creo que... Vamos, tenemos más preguntas, ¿verdad, Fátima? Por ahí. Por aquí, yo creo que para ir cerrando, ya que nos dimos cuenta que todos ellos disfrutaron muchísimo de esta temporada, creo que es importante que nos cuenten si creen que habrá una segunda temporada, y que si ellos se ven ahí, y que si los podremos ver por ahí, y que claramente vamos a esperar verlos en la temporada, en la número 2 de Hawkeye. So now that you say that we had an amazing time with Hawkeye and everything, do you think that there's going to be a Hawkeye season 2, or that we can see more of you guys in the MCU in future projects? Yeah, neither confirm nor deny. That's the quote of the show is, I can't confirm or deny. Keep telling Marvel that you want to see more of us. There we go. That's Go on Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, carrier pigeon at Marvel. Yeah, the LARPers, bring the LARPers back. Yeah. Smoke signals. Suits on. Come on, man. We You need have the y'all. power. It's a campaign. I don't care Yeah. if it's Kang the Conqueror, Mephisto, Galactus. I don't care if it's Moon Knight. any of them. Yeah. We'll take them all on. There's a multiverse. We can go to each verse. You know? Yeah. Mhm. Dicen que no pueden confirmar ni negar Marvelous nada, fans. obviamente. Pero que eso quede en manos de nosotros, los fans, que vayamos a Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, que le palomas mensajeras en todo lado diciéndole a Kevin Feige y a Marvel que queremos más de los LARPers, que no le importa dónde están, si es contra Galactus, si es contra Kang, si es contra Moon Knight, donde sea que los metan, ellos felices de estar de regreso. Entonces, que donde quieran que los vean, ver que ahora hay multiverso, entonces pueden saltar de universo en universo, y van a estar. Entonces, donde ellos quieran, ahí van a estar. Entonces, no pueden decir nada, pero... Yo creo que en tiempo es como la primita que uno tiene pequeña, que uno le cuenta algo y no se lo puede callar, no puede decirlo. Entonces se queda así como, no puedo decirlo porque me meten problemas.
Fatima is saying that Alan, but you're like that little cousin that you tell a secret and she can keep the secret. Like, I want to tell you, I want to tell you, I want to tell you. No. Can't say anything. Vamos a ver por ahí que nos dicen. No, tenemos por aquí. There you go. Say LARPer forever. Yeah. Protect the LARPers. Yeah. Find Wendy's bag. now, talking about the LARPer, hablando de los LARPers, is Jack Duquesne is out in LARPer. Is Jack Duquesne a LARPer now? Or not? Well, I mean, after the finale, I would say he demonstrated a pretty clear sword set skill that he can very easily mold in with us. He has a very Right. particular Accepting set new of applicants. skills. Mhm. Yeah, because at the end we weren't LARPing anymore. We were just lapping. That was You were just avenging. Yeah. You were not LARPing, you were avenging, right? yeah. That wasn't a fake bat hit. That was real deal. Yeah. Yeah. And there's plenty of And other those colors, so ribs he can is pick his own still- color no. uniform, and you know. No, dicen que obviamente ellos ya no. Al final parece que sí, que él va a ser un LARPer más, que no pueden decir nada, ni confirmar nada, negar ni confirmar nada, pero que de hecho al final ya no estaban haciendo LARPing, estaban haciendo cosas de Vengadores, entonces que una mano como la de él siempre sería muy buena por ahí. Por aquí Yonder nos pregunta, antes de Fátima, yo sé que tienes otra pregunta, pero quería ver esta de Yonder, a ver si ellos lo vieron. Ay, se me perdió. Aquí. Yonder is asking, being totally honest with you guys, what do you think about the post-credit scene? I was hoping you would ask that. I thought it was hysterical. However, I was hoping. I love the after credit scenes, and I love the interconnectivity of all these worlds. So I was kind of hoping there was going to be a little bit of like something just, mind blowing, whether it be Daredevil showing up with us. The fact that the Spider-Man movie had just came out the week before, I was wondering if there's like maybe Tom Holland shows up with like a little, just something. I was hoping for something more grand. With that being said, I laughed hysterically when that was the And you guys, the other Adele and Dimple Clayton, the same. I wanted some more. You always want the big reveal or something extra, but I think we got our reveal in the process of the show. Yeah. So, Right. And then of course my girlfriend, she was singing along to it. So how could I? Yeah. She's in the shower just singing it. Like, She was singing along to it, like, yeah. She. I think the world's a better place because the full musical exists. I think people underestimate how hard it is to write a musical number, and I could do this all day. Yeah. It's solid. The choreography, they did it. Right. Ok. Nos dicen bueno, primero Robert nos dice que fue demasiado gracioso para él, que él obviamente estaba esperando como todos nosotros, no sé si iba a salir Daredevil al final o que como venía saliendo Spider-Man, que tal vez Tom Holland ahí haciendo algo por ahí, pero que no, que se rió increíblemente a carcajadas cuando vio esa escena final, esa escena post créditos. Que también esperaba algo diferente, pero él cree que, bueno, la sorpresa no fue en la escena post créditos, sino que fue durante la serie, entonces dio la sorpresa, ¿verdad? Y que la novia estaba cantando el musical junto con mientras iban pasando, así que no podía quejarse, que estaban todos cantando ahí, ¿verdad? Muy felices, entonces que no. Y al tiempo dice que la gente tal vez no sabe lo difícil que es escribir y interpretar un musical, entonces que ella podría hacer esto todos los días, entonces está súper bien. Bueno, hay otra pregunta de Yonder, que si tomaron una foto en el memorial de los Avengers en el set. If you took a picture of the memorial of the Avengers in the set. Never saw it.
You never went there. That was in New York. We were in Georgia. Yeah. Entonces que fue en Nueva York y yo estaba en Georgia, entonces no pasaron en otro lugar. I would have. I would have too. Por aquí, we love you. We love Love you. you too. Yeah. Los amo. That's how you say it? Okay. Yeah, los amo. Los amo. Los amo. Can you? How do you say Yeah. Avengers in Spanish? Is it Vengadores? Is that what everybody's typing? Vengadores. Yeah. Vengadores. That's dope. I like that. Here they say there was for a moment I imagine a musical of the LARPers. That would be a comedy. Of course. A lot of practice, a lot of rehearsal time. Yeah. And here Yaron is asking, I saw something similar with the Bad Batch of Star Wars, Clone Wars, that the team deserves some dedicated chapters, like a what if maybe? Like you can be a what if episode in season 2, the LARPers of the multiverse, something like that. I think I can speak for everyone when I say that we're all comfortable with the Loki situation. We're like 10 years from now, like we have a show. I wouldn't be mad. Or 5, it doesn't have to be 10. Yeah, right. Like I mean, movies, show, like whatever. We're here, They fast I will never tracking say it no. now. I will never say no. We will never say no. We will always answer the call. Yes. Siempre, like the Ghostbusters, you're gonna answer the call. Que sí, que ellos siempre van a responderle, man, nunca van a decir que no, que ahora con lo de Loki y todo esto, las posibilidades son infinitas y están abiertas, entonces que cuando quieran llamarlos, ahí van a estar. Fátima, ¿tenés una pregunta por ahí? Por acá. Yo pienso que ya nos han contado bastante sobre ellos, pero sería bonito que nos comenten sobre si tienen alguna otra saga en mente o han soñado participar en alguna otra saga que todavía no se les haya cumplido, o que esperan o que tienen en puerta, que no nos puedan contar. Well, you already told us about the working Marvel is a dream come true. For example, Robert now is in Shazam as well and everything. But have you had any other like big saga or franchise movie that maybe you wanted to participate and haven't yet? Like, I don't know, Star Wars, Lord of the Rings, something like that. Something that you say, oh, I want to do that. Game of Thrones. Yeah. Okay, nice one. Game of Thrones there. Where you go? They're about to make the movies based on Tomi Adeyemi's Children of Blood and Bone, and I've got my manager on high alert. Like, please, the moment auditions come out, let me know. Children of Blood and Bone. You heard it here first. Que Andipo dice que los niños de hueso y sangre, que ya le dijo el manager que saben que van a hacer algún proyecto sobre eso, entonces que a primera vez, apenas salgan las audiciones, ellos van a estar ahí, entonces que lo escucharon aquí primero. Clayton, Adele, what about you guys? Harry Potter. Oh, go. Star Wars. Go ahead. Listen, I got the whole list. I love some fantasy fiction, so I will take Harry Potter, the new Lord of the Rings show, The Shadow and Bone season 2, any of it. The Nevers was fun. Yeah, you're getting more on the fantasy side. I love that genre. Oh God, but I would die if I could be in Harry Potter or Lord of the Rings. Yeah, me too. And then I come back to life so that I could do it. Yeah. What about you, Clayton? Oh man, I'm with Robert on Game of Thrones. Definitely Star Wars. You could do any of you could do Boba Fett or the Mandalorian. Anybody with a helmet. Anybody who has a helmet on, I'm really happy to be on that show. And then like just other stuff I probably grew up with. Any of those old cartoons I used to watch growing up. I think the X-Men are always awesome. Ninja Turtles, I've always been a fan of it. I like the old one, the first one. The first one was actually I remember going to see that and being like, that's actually a pretty decent jump off the comic book movies. And you're high enough to be a shredder. Yes, hey, I will do it. Voiceover, you can animate me. They scanned our whole body. We thought we were gonna get action figures. Yeah, man. Still might. Yeah, sure. I think I would like to add
they're making a new show spinning off the new Batman movie. Matt Reeves is the Batman. Oh yeah. They're doing some spin-off television shows, and I would absolutely love to be to join the Gotham series. It's gonna be based around the police department. I think that would be something fun to get to help Batman if he needs it. You know, I would answer that call too. Nice. Bueno, creo que ya todos, creo que no tengo que traducir las respuestas porque son muy obvias las dos. Dijeron Batman, las tortugas ninja, de todo Star Wars, Harry Potter, o sea, y que precisamente ahora con Batman de Matt Reeves aparentemente va a venir una nueva producciones de serie a partir de la película, que entonces que le encantaría, por ejemplo, ser policía de Gotham, una cosa así. Y por aquí tenemos todavía más preguntas. Vamos a ver por aquí. Yonder. Do you know that we're gonna remember you every time we see now Jeremy with a Hawkeye suit? Because you created the Hawkeye suit, right? Yeah. That's me? Yeah. Yeah. I did. Missy did. I should clarify. Yeah. Nicely done. Did. So we're gonna sleep for 2 nights working on those. That's got to be our pitch. We got a full service for superheroes. Yeah. Made to rent a hideout. It's like we work, but it'll actually work. Yeah, I was noticing this trend when they're like, "Hey, can you help us?" And girls is like, "Yeah, what can you do for us?" "Oh yeah, Wendy can get these arrows." "Oh, I know what you can do for us. Missy can make you this outfit." He's the broker. I'm a facilitator. Facilitate me, baby. You're like our manager. Pueden ser, por eso dicen que pueden ser ese nuevo trabajo, que pueden ser facilitadores de como, tienen un problema con su traje, tienen un problema con su indumentaria, nosotros se lo solucionamos. You can do like a TV commercial, like, do you have any problem with your suit, any problem with your gear? We have the fix for you guys. Awesome. Says here, it doesn't matter that the Eternals goes to us. We always have the LARPers. Always here, baby. And also, it says here that what a nice energy the LARPers have. Say that I translate for you guys. The fact that you're here with us is amazing. Oh yeah, we're so happy. Yeah. I've been smiling like an idiot. My face hurts. I'm just like. And for Missy, well, for Adele or Missy, there. You can now add that to your curriculum. I made a Hawkeye suit. I'm gonna put that in my special skills on my acting resume. Yeah, I can make Avenger suits. Just erase the entire resume and just make that the resume. I made Hawkeye suit. He's now branded. You solved the branding issue. We solved it. I got you. One of the more comic accurate suits. That's correct. Yeah. Que es uno de los más acertados trajes de los cómics trasladados a la pantalla, y que sí, que ahora básicamente ese es el resumen, el currículum de ella. Nada más decir que yo hice el traje de Hawkeye, ya, suficiente. Es suficiente. I said, we don't need more superheroes. The LARPers, they bro. Eternals. Who? Just don't tell Icarus you said that. But Icarus is dead. Gone. No le digan a Icarus, pero Icarus está muerto. ¿Qué vamos a hacer, verdad? Bueno, el tiempo ya nos va corriendo un poco, entonces no, yo sé que por contratos y todas esas cosas probablemente no pueden decirnos con total honestidad en qué pues, están trabajando, pero la gente quiere saber un poquito en qué están trabajando cada uno actualmente y dónde los vamos a poder seguir viendo a futuro. We know that, well, time is closing up really fast, so before we go, we want to know where we know because of NDAs and everything, you can tell us everything, but where are you working now, or what are you working now, where we can see you next, guys? Hopefully in the next MCU project, but outside the MCU, where we can see you. You want to start? Hey, plain English on everything. Look for me online, Instagram. I do stand up. Look for me on shows. Do a podcast with my friends, 85 South Show. I got a comedy special on Epics
called Unprotected Sets. Go check that out. Yeah. Okay, con Clayton, él hace stand-up comedy, hace podcast, entonces que vayan, busquen en Epics todos sus trabajos, entonces para que vayan por allá y lo vean, entonces lo pueden encontrar en todas sus redes sociales. Sigamos en next in line, al tiempo. I'm in several features that are coming out. I actually just wrapped one today called Guacamole yesterday, so I'm really excited about that. And then I've produced a couple of shorts that are in festivals right now that eventually, hopefully, will make it to a streaming platform near you. So I guess stay tuned on Instagram and YouTube and Twitter at Adetimpo. That's me. All right. En tiempo igual en YouTube, en Instagram, en Twitter, que la pueden seguir. Que acaba de terminar una producción hoy que se llama Guacamele, para que le estén atentos, y que produjo varios cortos que ojalá próximamente estén en plataformas de streaming, así para que estén atentos y la sigan a ella. Excelente. Robert. You can find me on Instagram only. That's it. Robert Walker Broncho. Like I said, I have a little role in the new Shazam movie, which I think is coming out next year. I'm going to be on a new Fox show called Welcome to Flash, which is coming out in March. Nice. I'm going to be on a new Apple Plus show called Blackbird. That should be coming out sometime this year. I have a pretty fun movie out right now that's that you can rent. It's called Cop Shop, and it's a shoot 'em up fun time. And that's I mean, I could list other things, but I just check out that stuff, please. Stay tuned on my Insta. Okay, que en caso de Robert solo tiene Instagram, porque lo siguen en Instagram, no tiene nada en otra red social, y que bueno, ya dijo va a estar en Shazam, que va a ser una nueva serie de Fox, que va a salir en marzo de este año aproximadamente, y una serie que se llama what was that, the name of the last one? Cop Shop. Cop Shop, ok, ese. Está un poquito difícil de traducir, pero es una comedia para que lo vayan ahí, que estén atentos y siguiéndolo en Instagram, que es su red social principal. Adele, how about you? So I'm in a feature, if you guys like the horror genre. It's called Hunting Souls, and this spring it'll be dropping on a lot of the platforms like Amazon and those whatever platforms. Clearly. VOD. All the platforms. All the platforms. DOD. V, right, because video begins with a V. Yeah. Video on demand, guys. All right. Yeah, that's writer-director Diego Silva, so that'll be fun. And then, fingers crossed, I'll get producing on a little fantasy fiction film that I've been trying to work on for a while now, called Half-Bloods of Gila. But follow me on the Instagrams. That's also the only place I really am active. And that's Adele Dreyhus, all one word, nice and simple. All right. En caso de Adele también solo tiene Instagram para que la sigan. Es solo toda una palabra simple, Adele Dreyhus, ahí para que la sigan, y que ahorita está en una serie para los que les gusta el género de terror, que va a salir próximamente en on demand, en video en demanda, para que puedan seguir ahí, y que también está trabajando, bueno, tratando de producir una fantasía que tiene por ahí, que hace tiene tiempo de estar trabajando en ella, que ojalá pueda salir este año adelante. Entonces ahí estamos esperándolo. Entonces tenemos nosotros dos tradiciones, ¿verdad, Fátima? Tenemos dos tradiciones que tenemos que cumplir. We have two traditions with guys, especially with guys that doesn't speak Spanish. And but in the comments, some people say that you know a little bit of Spanish because you were reading the comment like you knew Spanish, or not? I actually understand a good bit of Italian, and they're very similar. Yeah, they're very similar. Okay. Que ella sabe mucho italiano, entonces que se parecen mucho, pero eso yo entendiendo un poquito. Es adorable, yo la veo en serio como si fuera mi primita. Veo en tiempo como si fuera mi primita, la veo súper adorable. Fatima is saying that you're adorable. Like he's seeing you like you were like the little cousin, like they're going, oh, come on. I like you too, Fatima. Well, we have two things. Well, the first one is to take a screenshot, right? Like a picture to remember this night with you guys. So I'm gonna count to 3 and take the screenshot. Host.
So everyone happy. Okay, so 3, 2, 1, there. Got it. Awesome. Let me see. Yay. And the next one is that we ask people, especially non-Spanish speakers, to say some words that we have in Spanish. For example, in Costa Rica, we have a slang that is pura vida. That in Spanish is pura vida. That in English translates to pure life. That is the exactly translation is pure life, pura vida. What it really means, because it's a slang, it's an idiom, is that everything is nice, everything is good, everything is awesome. Like, for example, you're meeting someone, you say, hi, nice to meet you, pura vida. Like, good, I'm fine. Or when you are saying goodbye, pura vida, see you later. Or, oh, that is pura vida, that is very nice, that is really good. So we ask people to say, pura vida Costa Rica. Yay. I love Can you it. do it? Can you do it? Can you do it? Puerto Rico. Say Pura it. Vida, Costa Rica. Viva Costa Rica! Pura Pura vida, vida, Costa Rica. I said it 2 times. Okay. Everyone, when at the count of 3, everyone. Yeah. 1, 2, 3. Pura Pura vida, Costa Rica. Yeah. So bad. Creo que para cerrar, sería bueno que eligieran el ganador de uno de los premios que tenemos para la gente que nos ha estado viendo y dejando los comentarios. Entonces, alguno de ellos va a ser el responsable de elegir un ganador. Tenemos premios. Por aquí tenemos, a ver, José, ¿nos estás escuchando? José, ¿estás por ahí, José? I think we have a giveaway, so we want you to choose a winner. But let's see if Jose is there. Jose is our manager. So let me see. Hi, Jose. Jose, you there? Let's see. Vamos a ver si Jose está por ahí o no. Tenemos una canasta de Drululu y una jarra de Hawkeye. Imagínate, Alberto. No, pero estamos volando. Estamos volando. There he is. Ahí está Jose. Hola, un saludo a todos. Hi. Hola. Ya, yo nada más me conecté porque yo ando los premios acá y quería saludarlos, de verdad. Gracias por esa actuación. Creo que ustedes 4 nos representaron a todos nosotros. So I'm saying that he just wanted to connect first because we have some stuff to give away, and also to meet you and saying thank you so much because you 4 guys, it was representing us in the show, like the fans in the show, like you were basically embodying us. Hay 2 escenas con las que me quedo de la serie. Una se la robó Clayton, porque cuando Clayton tenía el traje de Ronnie, lo primero que uno piensa es, le va a pedir plata, se lo va a vender, y lo que le dice es, madre, déjeme vencerlo. Sí. O sea, eso fue épico. Sí. I was saying there's two scenes that favorite scenes for you guys. One, Clayton already told about it. It was when you got the running costume. Probably he's gonna ask for money or something for to clean, right? And it was no, let me beat you, and you can have the suit, right? So it was epic. Let me beat you. Yeah. Y la segunda, el final, donde ustedes 4 ayudan a Hawkeye. Yo creo que yo en lo personal me sentí muy identificado y yo decía, qué chiva, porque puede ser cualquiera de nosotros el que esté ayudando a un vengador. Y esa escena a mí me quedó en la mente como todos tenemos una oportunidad de ser un superhéroe. And the second one is the finale. As Robert was saying, we've seen you guys helping an Avenger and fighting with an Avenger. It's like, oh, everyone can be an Avenger. Everyone can help. Everyone can be a superhero sometimes. So it's not crazy to think about that. I like Jose. Bring him back. Yeah. Me gusta Jose, que lo traigan de regreso. Tenemos una canasta de productos Trululú. Alberto. The giveaway is a Trululu. As you can see in the left corner down there, Trululu is our sponsor. It's like a gummy bears, you can say. Nice. Something like that, yeah. Gummy bears. So we have a giveaway about that. And
la jarra que usa Hawkeye en la serie. Yeah, okay, Yeah. Manos was right. Entonces, ahí, no sé, Alberto, uno de los chicos y una de las chicas que escoja la mecánica y a quién se lo quieren regalar. So we want for you guys to choose 2 winners. Maybe the girls can choose one and the guys can choose one from the comments, right? So you were reading the comments, so I don't know how you want to do a mechanic with the comments, or you want to choose someone. How do you want to do it? Yo sí, Lala. Yeah, High five. she choose one. Ya tenemos una ganadora. De hecho, ya nos dejó un comentario por acá. Ahí está. Entonces, Josie, si nos estás viendo, Josie, Lala, escríbenos al Facebook de Marvel Club. Mándanos un mensaje para darte el premio. Bueno, ¿cuál le damos? ¿De dónde es ella? Es de acá, de Costa Rica. Sí, Josie, ¿you're from Costa Rica? Josie, ¿eres de Costa Rica? Manifiéstate en los comentarios, Josie. Josie saying thank you. Hay que ver dónde es, porque Sí, es. Sí, es de Costa Rica. escoja o la canasta de Lulú o la jarra. Josie, Elija, escoge. Josie. Josie is going to choose which one she wants, the mug or the gummy bears. Nice. Let's see. Drum roll. The mug. Nice. And there it is. Jarra. Jarra. I love you, and Timple. Sorry, Adele. I didn't even consult with you. You were so excited. It's fine. I was so excited. Uno de los chicos que me escoja alguien de Costa Rica, que en los comentarios ponga ahí, soy de Costa Rica y quiero la canasta Trululú. So, okay, la gente de Costa Rica, pongan, soy de Costa Rica, quiero la canasta, ahí en comentarios, y Robert y Clayton van a escoger alguno de ustedes. Entonces, Clayton, Robert, we ask people to write in the comments, we are from Costa Rica, because we can send this away. And from the people that write that, you choose one, okay? The people that write they from Costa Rica? Yeah. Do you see there? There is their writing there. Que no sean del equipo de Marvel Club. Steve, you can choose Steve. Johanna? She was going hard. I see her a lot. Yeah, no, but Johanna is from Colombia. Oh, Yeah. I was just kidding. I was testing. My bad. Yeah, you can choose Steve because Steve is part of the Marvel Club staff. He's cheating. Oh. So hold on. There's so many rules. How do we pick? Robert, it's on you. We have one here. We have another one here. There you go. There we go. There we So, go. you know, I don't know. Yep. Annabelle. Aníbal. Say it right. Aníbal. Okay, Aníbal. Ahí está. Aníbal. Se lo lleva. Ahí está. Just make sure to brush your teeth after all that sugar. No. He says that he wanted for his wife. For his wife. Oh, great. I feel even better now. Yeah. Tell her to brush her teeth. Okay. Ahí está. Tienen un día para comunicarse y 5 días para retirar. Ahí está, para que nos manden mensajito y nos comuniquemos para eso. Entonces, el tiempo nos gana. Entonces, bueno, vamos con las despedidas. Empezamos por el lado. José, despídete, José. ¿Yo? Sí, por ahí. Muchísimas gracias, muchachos. Clayton, look me. Muchísimas gracias por conectarse, por compartir con nosotros. De verdad esperamos verlos más seguido en el NCU. Amé cada una de sus actuaciones, de verdad me identifiqué y dije, todos tenemos una oportunidad. De mi parte, nuevamente, muchísimas gracias. Jorge saying that thank you so much for sending the invitation. It's been an amazing time with you guys, and your work in the series is we can relate so easily with you guys. It's like everyone has a chance, everyone can be a superhero. So thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you guys. Thank you for having us. Fátima. Yo quiero agradecer a Dentimpo, a Robert, a Adele y a Clayton, a todos por estar aquí y dejarles en claro que ya la gente lo dijo, yo lo pienso, estoy segura que mis compañeros también, que no fueron solo LARPers, fueron una gran parte de la serie.
a muchos nos sacaron momentos de risa, momentos de ternura, y que de ahora en adelante que quiero que se queden con esa idea, que fueron una gran parte de la serie, que fue muy especial para todos nosotros, los fans de Marvel. Finally, saying that thank you so much as well for accepting the invitation. That we already say it 1,000 times, but nevertheless, we're going to say it one more time that you are a very big part of the series. That we can you make us laugh, make us feel tender about some moments and everything. So be sure that you are a very big part of everything, of the success of the series as a whole. And we hope to see you down the road in another MCU. So thank you so much. Y de mi parte, también demasiadas gracias por permitirme ser su traductor hoy. Demasiado honrado, demasiado humilde. Ustedes son demasiado humildes y demasiado simpáticos. Y la energía entre ustedes, la camaradería, no se puede igualar. For my part, thank you. I've been so honored for being your translator today to translate your message. The energy, the camaraderie between you guys can be replicated. I try my best, but you are such a good gang. Hope to see you in a lot of other things down the road. Thank you, guys. Gracias. Thank y'all. Nice. Pura vida. Muchas gracias. Nice Spanish. Thank you. Good night. See you. Thank Good you. night, everyone. Bye bye. Yes. Thank you, guys. Ahí está. Y quedamos nosotros nada más para presentar a nuestro próximo invitado. Vamos a ver, lo tengo por aquí. Sé que lo tengo por aquí. Está ahí. Sé que está por aquí. Nuestro próximo invitado para la próxima semana, 8 de la noche. Ahí está. Arman Serrano. Él es Production Designer, Visual Development. Él trabaja para Marvel también, para el MCU. Él va a ser nuestro próximo invitado martes 8 de la noche para que no se lo pierdan. Ahí va a estar José, que regresa a las canchas con nuevas caras, con otro José. Otro José. El multiverso de los Joses. Y Claudia, que también va a estar ahí acompañándonos. Así que él trabajó. ¿En qué no trabajaba este muchacho? Vean, le voy a decir. Para los que nacimos en los 90, que en los 90, Motorratones de Marte, ¿se acuerdan? La serie de X-Men de los 90, también estuvo trabajando por ahí. En películas de Hotel Transilvania, Big Hero 6, Wrecking Ralph, Zootopia, y más recientemente en What If estuvo trabajando. Así que Arman Serrano nos va a acompañar próximo martes 8 de la noche para que no se lo pierdan. Y yo voy a hacer una promesa. Ahí está Alberto y está Fátima de testigo. Alberto, si me puede quitar el invitado ahí. Ahí, dale. Si se conectan más de 80 personas y se mantienen hasta el final del live, vea lo que regalo. Véalo. Esperemos Una que me enciclopedia de un amigo de Arman. Está súper chido, de verdad. Para que Más de 80 personas para que empiecen a correr la bola desde hoy. Si no, aquí la guardamos. Para que vean. Ya no, si estaba en temporada, se viene grande. Y para el cierre de temporada, vamos a ver, yo estoy monitoreando, yo sé cuántas personas se conectaron hoy. Vamos a ver si va subiendo. Si va subiendo, la promesa del director va a ser, vean. Vea qué nivel. Porque terminamos temporada en abril y días después viene Doctor Strange Multiverse of Madness. Aquí lo tengo, véanlo. Para que estén atentos, el preview, Santísima Trinidad, ¿qué es eso? Vea qué chida. Pero no va a depender de mí, va a depender de ustedes. Ustedes sabrán. Se los adelantamos, la temporada termina antitos de Semana Santa, para que lo vayan ahí poniéndolo. Vea la gema del tiempo. Se sale del ojo de Gamoto, ahí está. Y sigue brillando, véala. Si no lo regala, ya saben. No serían nosotros los testigos. Pero depende de ustedes.
Hoy yo sé cuántas personas se conectaron, al final les voy a decir a los chicos y lo vamos a tener ahí en el chat. Si al cierre de temporada superamos los números, yo me comprometo a regalarles uno de estos. Así que ya saben, compartan con sus amigos en su Facebook. Cuando ven el live, pónganle compartiendo, comparten en su perfil para que más gente se pegue y nos vea y se pueden llevar eso al final de temporada. Vean que estén atentos. Y vean la enciclopedia para el próximo programa con Arman Serrano. Véalo, y se cierra. Aquí lo Para abro. que se sientan como el hechicero supremo ustedes. Ahí está. Además de que tenemos invitados muy buenos y de verdad que ya toda la gente se dio cuenta que son personas increíbles y los shows dan para que ellos pregunten, nosotros preguntemos entre todos. Es muy interesante que lo compartan, que cuenten. Vea lo que me pone Aníbal. Es que en el asunto de Facebook no sabes. Ustedes ya saben que es martes a las 8 de la noche. Ya Como lo la saben. novela. Es Ya como lo la novela. saben, exacto. O sea, sexta temporada y me van a decir que no saben cuándo es. Es martes a las 8. Ustedes dicen martes 8, se pegan y comparten el live. Nos vamos, chicos. Muchísimas gracias. Fátima, Alberto, lo hicieron genial. De verdad, felicitarlos. No, más bien gracias a Fátima, la nueva adquisición del team. Estoy feliz de estar aquí con ustedes. Estrenándose hoy y el próxima semana se estrena José, ahí, para que lo trate con cariño, José, al otro José. A los otros José, a mí no. Sí, no, al otro José. No, Usted ya es como lo que está ahí, que todo el mundo tiene que tratar de ahí como caiga. Con amor somos los vamos a ver. Aunque no lo crean, esta temporada yo estoy de backup, aunque ustedes no lo crean, y lo estoy de backup porque el equipo es dos muchachos son nuevos, queremos ir avanzando y demás. A veces tenemos estudios, universidad, trabajo, a veces Alberto no puede, a veces Claudia no puede, entonces, bueno, yo traductor no sé, yo entiendo más o menos, pero no sirvo para traducir. Entonces ahí cuando falte alguno, yo voy a ser el metiche que va a andar por ahí. Usted siempre está. No importa lo que pase, siempre está. No siempre. Aprovecho, les voy a robar. Andamos buscando presentadores para full spoiler porque 2 chicos se nos fueron. Entonces si quieren participar de la plática full spoiler y ser parte de esa conversación de cómo va la serie, de dónde va la película, dónde va la trama, todas esas cosas, ahí escríbanos a la página, a Marvel Club CR, ahí mándenos un mensajito y ahí no tenemos dinero, pero tenemos mucho amor. Tenemos pasión en el corazón. Nos vamos, chicos. Exacto, nos vamos. Muchas gracias, gente. Muy buenas noches. Nos vemos próximo martes, 8 de la noche con Arman Serrano. Bye, bye. Bye.